Alguses mul oli selline tunne, aga kuidas õpetaja räägib vigadega? Aga me leppisime õpilastega ka kokku. Palun, te võite parandada. Ja tunni lõpus näiteks mõned õpilased tulid minu juurde õpetaja seda ja ei tohi nii öelda, peab nii ütlema. Et siis panin need kirja hea meelega, kui nad parandavad mind.